Hola, hoy voy a estar realizando efectos de sonido desde casa con materiales que todos tenemos. En esta ocasión voy a estar utilizando una bolsa para hacer un efecto de lluvia. Para realizar este efecto solamente debemos tomar la bolsa y hacer movimientos con nuestras manos. Ups. Para este siguiente efecto, que sería el fuego, estaremos utilizando un cartoncillo o un papel que sea rígido. Yo utilizaré este. Haremos movimientos un poco rápidos y discontinuos, imitando el crepitar de las llamas.